Hello guys, tufuna tizwisane kuti kodi tingapange bwanji akati panga bani pa WhatsApp. Nde tufuna tipangeso log account imeneyo. Amene make akapanga launch WhatsApp athu akamalemba zimene zizi. Tikafuna kupanga login kumabudisa zimene zizi. Nde tingapange bwanji kuti tibwerereso ku account kwathu. Yeah, ndese ndiyoyamba tipita ku Chrome. Tikafika ku Chrome tipanga search WhatsApp /help ka / ndiaga kena kampanga help ya ungafika pa WhatsApp / ungafika pa mpita pa WhatsApp help center. Mkafika hapa mpanga contact us musisa musisa musi mpanga contact us. Mkafika hapa so mpanga so contact us take WhatsApp find for code latest to WhatsApp. Tikafika hapa guys tika namba yathu komanso email yathu komanso tauzo kuti kodi timakwisa ntchito WhatsApp wanji. Nde tatiye tipange code ngati ku Malawi tipange code apa ya ku Malawi. Tisaka Malawi au tungopanga search Malawi. Tika Malawi ndi apa tika namba yathu yomwe yapangidwa bani. Namba yathu yomwe yapangidwa apatika email address kuti akayankha zomwe mwapemphazo autumizani message kuti muziwe kuti WhatsApp yanu yabweramo kapena ikadali ndi vuto. Ngati apa tingoyerekeza ndika iyi yapaso muzaikaso yomweyo iyo ndi confirm chabe ndemwe ikaso yomweyo yomwe ikapoyambirirayo. Ena akapasipo tisankha kuti kodi timfuna tikagwirise ntchito timagwirisa ntchito mujani wa iPhone kapena inali Android. Ndemo ngati ndi Android ndawipanga pa Android. Kena apa tika vuto lomwe tinalo kuti kodi WhatsApp athu atani. Ndemo ngoyerekeza ningotenga statement iyi. Ningotenga statement iyi. Ndipanga paste uko. Ndipanga paste WhatsApp team. WhatsApp team. WhatsApp team. I'm unable to use WhatsApp because it's banned. If you try to log in, it says I must download the original WhatsApp, but I'm already using original, and I don't know what's happened to be banned. Can you please help me to get back to my WhatsApp? I will appreciate for your help. Ababa mkhozowika statement ili yose guys. Tikapanga zimene zozo kena katipanga yani mubwera ndi next step. Mpanga next. Ndi apa phone number omwe naika ndi aboze. Ndimangofuna ndikuyerekeza koma mukapanga next ndikuti akakuyankhani atumiza message ku email yanu yomwe mwayikayi. Osayiwala pamene papa kumayika kuti ndi Android kapena ndi phone yanji yomwe mugwirisa ntchito. Yeah. Apopo guys mukatero mumakhala kuti mwathana nazo. Thanks for watching guys. Tapangani follow, tapangani like. Zomwe.